mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, perpulungen GBKP, i ja pe kita kerina ringan. I bas paksa enda, ate kami nehken Kata Dibata erpalasken bahan khotbahta i bas wari Minggu tanggal 2 Juli 2023. Ope silakoken, mari dage kekelengen Tuhan ras kita kerinana ertoto. Ertoto kita. O Dibata Bapa kami si dem alu keleng ate. Dibata Bapa kami si tetap setia nemani dingen si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Malem kal ate kami erdibataken Kam, Bapa, sebab tergejap kal man kami kerna penemani Tuhan. I bas paksa enda, kami kerina anak-anak Tuhan ermeteh ate guna ndengkehken KataNdu. KataNdu kap si jadi ciken i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. KataNdu kap si jadi pergegeh man kami i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. E maka Tuhan, KesahNdu si Badialah si mereken pengangkan pengertin man kami kerna KataNdu, gelah tangkas man kami kerna sura-sura Tuhan si arus ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Gelah alu bage, Bapa, ersura-sura tetap pusuh kami, lako nehken persembahen kami si mehulina si merimna man Tuhan saja, sebagai tanda kami mehamat man baNdu, sebagai tanda pengataken bujur kami man Tuhan. E maka ngeranalah Kam, o Bapa, sabap kerina kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken KataNdu. Erkiteken Yesus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas paksa enda ibuat i bas Imamat 23 ayat 15 seh ayat 22. Imamat 23 ayat 15 seh ayat 22, bagenda nina Kata Dibata, iogeken kami man banta kerina. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendeskenna man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepung 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah ipersembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam mpersembahken roti ras anak biri-biri, si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap subuk i ja pe ia tading. Adi iperanindu jumandu, ola perani si arah duru, janah gandum si tading denga ola nai ulihi ranisa. Tadingken si e kerina man kalak si musil-musil, bage pe man kalak pertandang. Tuhan kap Dibata si arus isembahndu. Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si bengketi me Minggu Kerja Rani sue ras kalender gerejanta. Amin pe lit ka nge piga-piga runggun la ngelakokenca i bas wari Minggu enda erkiteken erbage-bage hal, tapi tek kal kami si e kerina la ngkurangi makna kerna kerja rani e. Kekelengen ni Tuhan, temata i bas wari Minggu enda ngatakenca, persembahen si merim man Tuhan. Persembahen si merim man Tuhan. Alu latar belakang Kata Dibata, sue ras i bas Imamat 23 enda nuriken uga kerna bangsa Israel sebagai bangsa Dibata arus meteh ngataken bujur. Sebab bangsa enda adalah bangsa pilihen Tuhan, si ipedarat ntah pe si ibebasken Tuhan i bas taneh perbudaken i Mesir nari. Sieteh radu ras maka lebih dari 400 tahun bangsa enda iperbudak, janah erkiteken keleng ate Dibata nge maka bangsa enda ibebasken Dibata. Enda poin si pemena si arus siangka kekelengen ni Tuhan. Maka erkiteken keleng ate Dibata nge maka bangsa enda ibebasken i bas taneh perbudaken nari. I bas perdalanen menuju taneh si enggo ipadanken Dibata e pe, 40 tahun kurang lebih, maka Tuhan pe tidak pernah melepasken bangsa enda. Pengkawali Dibata tuhu-tuhu serta i bas bangsa enda. Ciger wari ibahan Dibata tiang awan sebagai payung tupung bangsa enda erdalan, segelah la melas iakap bangsa enda. E maka tupung berngi ibahan Tuhan me tiang api, gelah la bergehen bangsa enda. Janah tiap wari lit manna si ipesusur Dibata jadi pangan bangsa enda. Seh maka 40 tahun i bas perdalanen, selopna pe la merigat. Kekelengen ni Tuhan, i ja nge banci sidat Dibata si bage kal carana engkelengi bangsana. Selain lit i bas Dibatanta, sungguh sangat sempurna penyertaan Tuhan akan bangsa ini. Jenari si peduaken kekelengen ni Tuhan, aruslah min bangsa enda jadi bangsa yang tahu berterima kasih, alu nehken persembahen si mehulina, alu nehken persembahen si merimna man Tuhan. E maka tep-tep keluarga arus mpersembahken dua ngkibul roti, dua tepung si tama ragi sebagai persembahen ulih peranin si pemena. Tambahenna maka kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, janah kerinana enda la lit cacatna. La lit si man pandangen arah kerina persembahen enda, janah enda me persembahen si merim man Tuhan. Janah kekelengen ni Tuhan kepeken lit ka arus ibahan persembahen pengalemi dosa. Janah imam-imam pe lit ka persembahenna, e mekap roti ras anak biri-biri, jadi persembahen si badia. Tole tanda kita mehamat man Tuhan, la banci kepeken sidahiken dahinta tupung kita ngelakoken kerja rani e. Kerina arus ras-ras pulung sebagai tanda ia mehamat, sebagai tanda ia ersembah man Tuhan. Janah enda pe kepeken arus ituriken man kesusuren bangsa Israel. Ituriken secara berulang-ulang nandangi anak kempuna. Sebab enda tanda bangsa enda sebagai tanda bangsa si ipilih Tuhan, bangsa si mehamat man Tuhan. Tapi pe arus ka ncidahken tole ia erkeleng ate man bangsa ntah pe kalak si deban. Tanda ia mehamat man Tuhan arus kepeken icidahkenna alu tanda ia engkelengi kalak si deban. Carana e mekap la iperanina si arah duru. Sebab enda itadingken man kerina kalak si la lit buatenna. Janah kepeken si i tengah juma pe ulanai ulihi muatsa. Sebab bagin enda ibereken man kerina kalak si pertandang rikut ras kalak si musil. Ngatakenca maka mehamat man Dibata alu la ngelupaken kalak si deban. Mehamat man Dibata alu cara kita pe engkelengi kalak si deban. Seh maka ulanai min lit kalak si kekurangen, ulanai min lit kalak si kelihen. Seh maka kalak si lit buatenna la lebih kal i bas ia, janah kalak si la lit buatenna pe la kurang kal i bas ia. Janah gelah pasu-pasu Tuhan e pe seh kang man kalak si deban. Sebab arus sigejapken kepeken kekelengen ni Tuhan, maka si lit i bas kita e pe labo 100% sikerajangenta. Lit ka nge je sikerajangen kalak si deban, si ititipken Dibata man kita. Ula kita pelit i bas si e, ula kita merasa bahwa ketika Tuhan memberikan kepada kita berarti 100% pemere Dibata e sikerajangenta, kepeken la bage. Jenari kekelengen ni Tuhan, sue ras situasi kita si tading Tanah Karo lebih kurang sebulan belakangen enda. Raduken pe ras kerina kita kekelengen Tuhan i japa pe kerina tading. Tanah Karo lebih kurang sebulan belakangen enda la reh udan. Deba-deba sinuan-sinuanta lanai turah pe, ngatakenca lanai mejile perturahna. Janah deba mejile denga kang perturahna memang, tapi setiap si baba ku tiga, ergana la bagi si niarapken kita. Enda banci jadi hal si enda sue ras si ituriken i bas Invocatio Habakuk 3 ayat 17 seh 18 nina, "Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna, tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si engkelini aku." Banci jadi kekelengen Tuhan, kai si terjadi i bas Habakuk i bas masana, e kang si nialami kita i bas piga-piga bulan belakangen enda, ketika pemerintahan kita mengatakan dunia dikenai oleh resesi dan resesi e banci jadi enggo reh seh man banta, kekelengen Tuhan. Ate kami nuriken maka banci jadi tanah kita kering, ya. Banci jadi tanah kita kering perban cuaca. Tapi mari siimani, rezeki yang datangnya dari Tuhan tidak pernah kering. Itu yang harus kita imani, kekelengen ni Tuhan. I bas situasi la bagi niarapken kita. Banci jadi i tengah-tengah keluarganta lit denga si sakit, la sehat-sehat. Banci jadi ekonomi pe lenga bo stabil. Anak sekolahta pe enda masa-masa yang banyak membutuhkan dana si cukup tinggi. Janah lit kang anak sekolahta enggo lulus, tapi seasa genduari lenga ndatken pendahin. Banci jadi ekonomita lenga stabil. Tiap nuan kita nambahi utang, usahanta pe naik turun ia, binaganta pe banci jadi lenga bo semal perlakona. Tapi mari kita ingat bahwa penyertaan Tuhan tetaplah sempurna i bas kegeluhenta. Itu yang harus kita ingat. Penyertaan Tuhan sempurna i bas kegeluhenta. Adi rusur kukataken dahndu, maka tanah boleh kering, tapi iman kita tidak boleh kering. Rezeki kita juga pasti tidaklah kering. E maka adi masa lit i bas kita ngasup kita mere, ise kin akapndu la ngasup ya? Ketika kita punya lebih, siapa sih yang tidak mau memberi? Siapa sih yang tidak sanggup untuk memberi? Tapi di saat situasi la lit, i je kita mere, la kin e kiniteken si luar biasa, la kin e kiniteken yang hebat. Bas, justru dalam situasi si bage rupana, mari sicidahken bagaimana cara Tuhan bekerja di dalam hidup kita. Situasi la bagi niarapken kita, tapi pasu-pasu Tuhan tetap serta i bas kegeluhenta. Jangan hitung-hitungan dengan Tuhan. Seasa genduari la pernah sidat rumusna, dua ikan tambah lima roti sama dengan besur 5.000 kalak, ibaka 12 keranjang. Em adi Tuhan enggo masu-masu, la pernah lit kubegi bangkrut kalak si rusur ia mere. La lit. Sen enda bagi kumis ninta rusur. Wari enda sicukur, pagi enggo ka turah. Wari enda sibereken, pagi enggo ka itambahi Dibata. Ula pelit, sebab Tuhan tidak pernah pelit. Tuhan yang kita sembah tidak pernah pelit. Dan hati-hati, kita labo pernah mere man Tuhan, sebab kerina si lit i bas kita e situhuna sikerajangen Tuhan. Kita hanya ngulihkenca ngenca man Tuhan, kekelengen ni Tuhan. E maka, lit kalak melumbar mere, tambah-tambah kebayakenna. Tapi lit kalak pelit, tambah-tambah kemusilenna. E maka, melumbarlah kita kerinana i bas mere. Jenari terakhir, kekelengen ni Tuhan, tep-tep runggun beda-beda caranta ngelakoken kerja rani. Lit si ngelakokenca alu nehken amplop i bas tep-tep jabu. Lit ka ngelakokenca alu cara lelang-lelang, ipestaken kerja rani e. Ntah uga gia caranta, pusuhta mere e ula min jungut-jungut. Labo lit ertina pemerenta e adi kita mereken secara terpaksa. Ingat, Tuhan tidak pernah memberikan secara terpaksa. Tuhan mere erkiteken keleng atena. Janah iarapken kami, runggun gereja, terbeluhlah kita ngelola persembahan e, kerja rani e alu mehuli. 40% si setor ku Moderamen via klasis. 60% akap kami cukup banyak. Lebih asa setengah ikelola runggun, ya. Enggo lebih asa cukup e, mari kelolalah alu erkemalangen man Tuhan. Sebab kerina si lit i bas kita tidaklah 100% sikerajangen kita. Tapi lit kang hak-hak kalak si deban, si banci sipergunaken alu tetap erkemalangen man Tuhan. Tuhan masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Terpujilah gelarNdu, Bapa, arah kataNdu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Kata Tuhan ngingetken kami, i bas kami ngelakoken pesta kerja rani. Bahanlah maka persembahan si ibereken kami, persembahan si merim, persembahan si ngena ate Tuhan. Sampati kami, Tuhan, adi terkadang pusuh kami mereken alu jungut-jungut, terkadang pusuh kami mereken tidak secara rela, tidak secara ikhlas. E maka, bujur kal ning kami arah kataNdu, si enggo mereken persinget man kami, maka arus me kami nehken persembahan kami, tanda kami mehamat man Tuhan, sebab leben enggo igejapken kami pengkelengi Tuhan i bas kegeluhen kami. Arus me kami nuriken persembahen e man anak kempu kami, man kerina kesusuren kami, gelah enda jadi sada pengajaren man kerina kesusuren kami. Maka enggo leben Dibata mereken keselamaten, enggo leben Dibata ncukupi kerina kebutuhen kegeluhen kami. E maka arus me kami jadi anak-anak Tuhan si meteh ngataken bujur, alu mereken persembahen kami si mehulina, si merimna man Tuhan. Terbeluhlah kami sebagai runggun gereja, mengelola kerina persembahen enda bagi si ngena ateNdu saja. Belajar jujur kami, Tuhan, sebab enda kerinana lako ncukupi kerina kebutuhen i bas perdalanen pelayanen i bas tengah-tengah gereja, Tuhan. Janah tetap tergejap man kami, la pernah kurang bas kami ketika kami mereken man Tuhan, sebab kerina si lit i bas kami enda rehna i bas Tuhan nari. Sampati kami, Tuhan, gelah kata Tuhan wari enda la terjeng ibegiken kami, tapi pe banci ipakeken, idalanken kami i bas kami nggeluhken kegeluhen kami si tep-tep warina. Terpujilah Kam arah kataNdu, Tuhan. Bahanlah wari enda kata Tuhan jadi pergegeh man kami, segelah ngasup kami nehken persembahen kami si merimna, si mehulina man Tuhan saja. Terpuji gelarNdu, Bapa, enda toto ras pengarapen kami, isehken kami erkiteken Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin.